Сывлӑх сунатӑп. Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче тӗплӗ калаҫу кӑларӑм. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн тӗпелти хӑна вӑл Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологипе журналистика факультечӗн деканӗ Алена Михайловна Иванова. Ырӑ кун пултӑр сире. Сывлӑх сунатӑп сире те. Алена Михайловна, нумаях пулмасть эсир Казахстан ҫӗршывне ҫаврӑнса килтӗр. Чӑваш вӗрентекенӗсем, пирӗн университет вӗрентекенӗсем ҫитсе килчӗҫ Казахстана унти вӗрентекенсене пӗлӳ пама. Наукӑпа методика семинарне пӗтӗм тӗнче шайӗнче иртекен семинара чӑвашсене уйӑрса илнӗ. Мӗншӗн чӑвашсене? Ҫапла, эпир Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университетӗнчи вырӑс тата чӑваш филологийӗпе журналистика факультечӗн вӗрентекенӗсем пурӗ ҫиччӗн чӳк уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче Казахстанӑн ҫурҫӗр регионӗнче пулса килтӗмӗр. Павлодар хулинчи Павлодар патшалӑх педагогика институтӗнче пӗтӗм тӗнчери наукӑпа методика семинарӗ ирттертӗмӗр. Ҫав семинарӑн теми вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентес ӗҫри ҫӗнӗ мелсемпе меслетсем, малашлӑхри ҫул-йӗрсем тема пулчӗ. Ҫак семинарта пӗтӗм Казахстан Республикинчи 124 вӗрентекен учитель хутшӑнчӗ. Вӗсем пирӗн пата тӗрлӗ хуласенчен килсе ҫитрӗҫ. Хулисене те асӑнса хӑварас килет. Алма-Ата, Астана, Караганда, Усть-Каменогорск, Петропавловск, Экибастуз, Семипалатинск тата ытти районсемпе хуласем пулчӗҫ. Ҫак семинара ирттерме Раҫҫей Федерацийӗн Вӗренӳ министерстви пире ятарлӑ грант уйӑрса пачӗ. Грантӑн сумми миллионта 100 000 тенкӗ пулчӗ. Ҫак проектпа килӗшӳллӗн эпир семинар программине хатӗрлерӗмӗр. Казахстана суйласа илесси ахальтен пулмарӗ. Казахстанра пурӑнакан тӗп халӑх, казах халӑхӗ, пирӗн чӑваш халӑхӗпе хурӑнташлӑ, тӗрӗк ҫемйине кӗрекен халӑх ку. Ҫавӑнпа та хурӑнташлӑ халӑхсемпе туслӑ пулни пирӗншӗн питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ тесе шутларӑмӑр. Апла пулсассӑн пирӗнпе хурӑнташлӑ халӑха эсир вырӑс чӗлхине вӗрентме кайнӑ ҫапах та. Ҫапла, ҫапла. Унта, унта та, Казахстанра та вырӑс чӗлхипе литературине тӑрӑшса вӗренеҫҫӗ. Казахстанри вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентекен учительсене шкулсенчи тата аслӑ шкулсенчи вӗрентекенсене пулӑшас тесе, вырӑс чӗлхине тата та ытларах аталантарас тесе ҫав семинара эпир Казахстанра ирттерме палӑртрӑмӑр. Миллион ытла укҫа уйӑрнӑ терӗр грант. Пысӑк укҫа. Мӗн валли усӑ куртӑр эсир ӑна? Ҫак укҫапалан Казахстанра пурӑнакан учительсене хӑна ҫуртӗнче тӳлевсӗр пурӑнассипе тивӗҫтертӗмӗр. Унсӑр пуҫне семинарӑн ӗҫлӗ кунӗсенче, семинар виҫӗ куна пычӗ, ҫав кунсенче виҫшер хут тӳлевсӗр апат ҫитерессине те йӗркелерӗмӗр. Унтан кашни учителе эпир блокнотсем, семинарӑн логотипӗпе хатӗрленӗ ручкӑсем, программӑсем, ҫавӑн пекех семинар материалӗсене ҫырса панӑ логотиплӑ флешкӑсем парнелерӗмӗр. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ ҫул-йӗр тӑкакӗсене саплаштарма та грант укҫипех. А гранта выляса илме маларах Казахстана ҫитичченех темӗскер хатӗрлемелле пулнӑ пуль-ха проект, программа, мӗнрен тӑнӑ вӑл? Ҫапла. Министерство Раҫҫей Федерацийӗн Вӗренӳ министерстви ҫулсеренех ҫавӑн пек проектсем ирттерессипе конкурс йӗркелет. Конкурса эпир те пӗлтӗр хутшӑнса пӑхас терӗмӗр. Пӗрремӗш хут хутшӑнтӑмӑр вӑл конкурса. Пӗрремӗш хут хутшӑнсассӑнах ҫӗнтертӗмӗр, проект выляса илтӗмӗр. Проектӑн заявкине ӗнтӗ ӑна малтанах эпир хамӑр палӑртса программине йӗркелесе конкурса хутшӑннӑ. Ытти халӑх ҫыннисем, вӗрентекенӗсем те хутшӑннӑ пуль-ха ҫав конкурса. Мӗнле кура уйӑрса илнӗ-ши? Мӗнрен тӑнӑ сирӗн проект? Паллах, Раҫҫейпелен питӗ нумай университет хутшӑннӑ ҫав конкурса. Ҫӗнтерӳҫӗсем 20 ытла вуз, 20 ытла университет пулчӗҫ. Тен, заявкӑна йӗрке илемлӗ йӗркеленӗ пулнӑ пулӗ, пӗр тӗрӗс йӗркеленӗ пулнӑ пулӗ. Тен, Казахстанра вырӑс чӗлхипе литературине вӗрентес ыйту питӗ актуаллӑ тӑрать, мӗншӗн тесессӗн Казахстан Республики 2025 ҫулта латин алфавичӗ ҫине куҫма планлать. Ҫак Казахстанра пулса иртнӗ наукӑпа методика семинарӗ мӗнлерех иртни пирки пӗлес килет. Семинарӑн пӗрремӗш кунӗнчен те пӗр хулана Павлодар хулине килсе ҫитнӗ, хӑна ҫуртне вырнаҫнӑ, пӗр-пӗринпе паллашнӑ, курса калаҫнӑ. Иккӗмӗш кунӗнче, ноябрӗн чӳк уйӑхӗн виҫҫӗмӗш кунӗнче, семинарӑн пӗрремӗш ӗҫлӗ кунӗ пуҫланчӗ. Вӑл чаплӑ лару-тӑрура уҫӑлчӗ. Ҫак семинара уҫас ҫӗре Павлодар пединститучӗн ертӳҫисем хутшӑнчӗҫ. Павлодар облаҫӗн инноваципе инновациллӗ вӗренӳ центрӗн ертӳҫи те килсе ҫитрӗ. Ҫавӑн пекех пирӗн семинар пӗтӗм тӗнчери семинар пулнине кура Казахстанри Раҫҫей посольствин ӗҫченӗсем те пулчӗҫ. Вӗсемех Раҫҫей Федерацийӗн Вӗренӳ министерстви уйӑрса панӑ кураторсем те пулчӗҫ. Мӗнле хакларӗҫ вӗсем сирӗн 3 куна тӑсӑлнӑ семинара? 3 куна тӑсӑлнӑ семинар питӗ хастар иртрӗ. Пирӗн вӗрентекенсем те, Казахстанран пуҫтарӑннӑ учительсем те питӗ хавхаланса ӗҫлерӗмӗр. Пӗрремӗш кун эпир чаплӑ лару-тӑрура уҫнӑ хыҫҫӑн, кӑнтӑрлаччен тата кӑнтӑр апачӗ хыҫҫӑн мастер-классем ирттертӗмӗр. Ҫав мастер-классенче вырӑс чӗлхине мӗнлерех хавхалантарса вӗрентмелле ачасене, мӗнлерех ҫул-йӗре суйласа илмелле, хӑш ҫул-йӗрӗ тухӑҫлӑрах, ҫав ыйтусене пӑхса тухса тӗрлӗ интереслӗ мастер-классем ирттерсе патӑмӑр. Иккӗмӗш кунӗнче, семинарӑн иккӗмӗш ӗҫлӗ кунӗнче лекцисем вуларӑмӑр. Вара лекци хыҫҫӑн семинара вӗҫлерӗмӗр. Ҫав семинарта вӗренни ҫинчен кашни учителе сертификат патӑмӑр. Ҫавӑн пекех флешкӑсем те патӑмӑр. Алена Михайловна, тата ҫак семинара ирттернӗ май эсир Казахстанра пурӑнакан чӑвашсемпе те тӗл пулнӑ. Унта эпир пӗлетпӗр, чӑваш культурин центрӗ пур. Унти ертӳҫӗсемпе, ун пайташӗсемпе калаҫнӑ эсир. Ҫакӑн пирки те пӗлес килетчӗ. Семинар ирттерме эпир преподавательсем ҫеҫ каймарӑмӑр. Эпир хамӑрпа пӗрле Августа Уляндинӑна та илсе кайрӑмӑр. Вара семинарӑн пӗрремӗш ӗҫлӗ кунӗнче Каҫхине Августа Уляндина питӗ илемлӗ те питӗ чаплӑ концерт лартса пачӗ. Пытармасӑрах калама пулать, ҫав концерт вӑхӑтӗнче казах учителӗсем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ пулсан та пурте тӑрса ташша ячӗҫ тата Павлодарта виҫҫӗре яхӑн чӑваш пурӑнать. Чӑваш культура центрӗ те ӗҫлет Павлодар хулинче. Эпир ҫав Чӑваш культура центрӗн ертӳҫипе малтанах курса калаҫнӑччӗ те вӗсене концерта чӗнтӗмӗр. Вара вӗсенчен ваттисем те пур, ҫамрӑкӗсем те пур. Пире чӑвашсене мӗнле курчӗҫ те вӗсем, мӗнле ыталаса илчӗҫ те ҫав ытамран вӗҫертмесӗр темиҫе минут ытамра тытса тӑчӗҫ. Хӑшӗ-пӗрисен куҫӗсем шывланчӗҫ. Эпир чӑвашла калаҫма пӗлнине, эпир чӑвашла калаҫнине пӗлсессӗн пирӗнпе шӑкӑл-шӑкӑл чӑвашла калаҫма пуҫларӗҫ. Тунсӑхласа ҫитнӗ Тунсӑхланӑ. Вӗсем хӑйсем те пытармасӑрах калаҫҫӗ. Тӑван тӑрӑхран, эпир ҫуралнӑ тӑван ҫӗршывран Павлодар хулине хальччен ҫакӑн пек тӗлпулупа никам та килменччӗ-ха. Ҫак тӗлпулу питӗ ӑшӑ, питӗ чуна пырса тивмелле пулчӗ. Апла пулсассӑн Казахстан ҫӗршывӗнче эсир вырӑс чӗлхине кӑна мар, пирӗн тӑван чӗлхене те сарас тӗлӗшпе питӗ пысӑк ӗҫ туса килнӗ. Ҫапла чӑваш культурипе паллаштартӑмӑр пур Казахстан учительне те. Хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, эпир Чӑваш Республики ҫинчен ку таранччен илтмен те, теҫҫӗ. Халь ӗнтӗ чӑваш халӑхӗ ҫинчен, Чӑваш Республики ҫинчен, Чӑваш патшалӑх университечӗ ҫинчен интернетра та сайтра хавхаланса вулатпӑр. Теҫҫӗ. Эсир апла пулсассӑн вӗрентӳ ӑслайӗпех усӑ курса илӗртсе хӑварнӑ унта пурӑнакан халӑха. Питӗ ӑнӑҫлӑлах пулса килнӗ сирӗн ҫулҫӳрев. Эпӗ вара аса илтеретӗп, пирӗн тӗпелти хӑна Илья Николаевич Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗн чӑваш тата вырӑс филологи тата журналистика факультечӗн деканӗ Алена Михайловна Иванова пулчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп, эфирта тепре тӗл пуличчен.